May ha pa, ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˉ lawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ le, teˇ g'aˇ le g'a ha lehˬ jaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ loꞈ e shiˍ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ suhˍ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ, awˬ suhˍ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ vuiˬ hk'awꞈ taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ siˉ yoˬ lo k'ai nyi, liꞈ mehˆ lonˉ bvuhꞈ teh laˇ ve le. Nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh shu ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve le. သစ်သွေးဖြင့် အသက်ကယ်ပါ le. Nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh shu ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh, cawˬ nyaˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ kaꞈ g'a vuiˬ jaw ve yoˬ. G'a mawˬ jaw ve yoˬ. Chaw naˬ g'uˇ peˬ hpeꞈ ve laˇ, awˬ g'aˇ nuˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ naˬ jaˇ leh g'a hpeꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, awˬ suhˍ hk'a dehꞈ g'a ca teh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ cawˬ a kaꞈ g'a ca teh ve, awˬ suhˍ awˬ g'aˇ i a laˇ k'o, laꞈ haˉ teˇ pawˆ tiˉ keu leh, yawˇ ve a shaꞈ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ g'a ga piˇ ve le. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ yawˇ k'ai htaˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo ve awˬ suhˍ hawˍ daꞈ ve awˬ suhˍ k'awꞈ keu leh gu piˇ a ve teˇ htaˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, awˬ suhˍ awˬ yanˇ hk'a cawehˇ hk'a loꞈ keu piˇ a ve teˇ htaˇ, a shaꞈ shonˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a shonˇ ve. Chi pa taw nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ teh taˍ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh g'a htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve hk'e, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon chi, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. Co ha ve a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon chi, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o, k'awꞈ gu na-e laˇ maˇ g'a ve, k'awꞈ ga maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, co ha a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ tuˉ k'o, chaw yaˇ chawˇ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve htawˇ, co ha hpawˇ ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ k'oˆ ve chi htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, le blood, le blood, le BLOOD, blood tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ kaˇ jaw ve yoˬ, shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ awˬ suhˍ tehꞈ k'oˆ ve ngaˇ mehˆ chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ teˇ mehˆ peuˬ teˇ mehˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ mehˆ B, B, blood. Awˉ lawˉ teˇ mehˆ ve B chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, blessing tehꞈ tcuhˉ kuiˬ paw ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ blessing maˇ hkawˇ k'o ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ 18, 19, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve htaꞈ yehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh g'a ve k'oˆ ve le. Chaw liˇ chaw hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hawˉ lo ponˬ tawˆ e tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, blessing, awˬ bon awˬ shinˉ, ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ naˍ baꞈ teˇ, သေခြင်းမှ အသက်ရှင်ခြင်းသို့, suh ve awˬ htaiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaiˍ, suh ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh teꞈ ve awˬ htaiˍ hk'aw lo g'a gaˬ ve, အမင်္ဂလာမှ မင်္ဂလာသို့, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ htaiˍ te leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ htaiˍ lo g'a gaˬ ve, ကျိန်ခြင်းမင်္ဂလာမှ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာသို့, hkeu ve awˬ bon, hkeu ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo te leh, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ htaiˍ hk'aw lo g'a gaˬ ve, a laˇ, chaw piˍ teˇ g'aˇ leh chaw suhˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ bon g'a ve, သင်္ခါရမှ ထာဝရသို့, teˇ hkui teˇ yanˇ maˇ yeˬ ve teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ htaiˍ te leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ htaiˍ lo g'a gaˬ ve awˬ bon shinˉ, a laˇ, Saˍtanˍ yaˇ, neˇ haiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ htaiˍ te leh, G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve, a laˇ, venˇbaˆ yaˇ ve awˬ htaiˍ te leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ awˬ htaiˍ g'a gaˬ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shinˉ k'oˆ ve ca k'oˆ maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ a ve yoˬ le. Suh ve awˬ htaiˍ te leh maˇ suh puiˉ ve co co taiˍ taiˍ co tiꞈ a tiꞈ g'a ve k'oˆ le. သင်္ခါရမှ ထာဝရသို့, miˬguiˬ chi aˉ po k'o awˬ htaiˍ hk'aw lo vuiˬ hk'awꞈ laˇ leh, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve k'oˆ ve, a laˇ, miˬguiˬ aˉ po k'o awˬ htaiˍ te aˉ leh, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ bon shinˉ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, aˬ htoꞈ a shu ve bon a pa taw le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon a pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ pawehˇ dawˬ maˇ loꞈ e heˍ htaˇ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, pawehˇ dawˬ lo loꞈ e tuˬ ve gu chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ aꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ aˉ po k'o te leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ ve, suh ve awˬ htaiˍ te leh co tiꞈ a tiꞈ awˬ htaiˍ lo g'a gaˬ ve, awˬ piˍ hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve, a laˇ, hkeu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ htaiˍ hawˉ lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hkeu ve, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ hkeu ve, chaw liˇ chaw hk'aˇ hkeu ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hkeu ve awˬ hawˉ lo te leh, awˬ bon shinˉ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ hawˉ lo g'a gaˬ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hkaoˍmonˇ leh kawˆ htaꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn teˇ hkawˇ shaˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, blood k'oˆ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ L, L k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi LOVE, love, love k'oˆ ve chi ချစ်ခြင်းမေတ္တာ, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw haꞈ pehnˇ ve, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve hk'aˬ lo g'a mawˬ le. Yoˇhanˬ 3:16. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, haꞈ jaˇ ve, haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ g'a hkanˍ suh ve, awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, awˬ suhˍ g'a shonˇ a shaꞈ g'a tanˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ shonˇ awˬ suhˍ tanˇ a shaꞈ tanˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hoˆ zuhˆ a ve mehˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ. Pehˆ pehˆ taˇ dawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ zehˇ hoˆ behˬ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ zehˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ti maˇ cawˬ a kuiˬ maˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ nawˬ taˇ leuˇ mehˍ. Nawˬ hk'aˬ teˇ kaꞈ gaˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e chehˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ htaiˍ hk'aw lo g'a chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ htaiˍ g'a chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e taw haˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi nawˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a cawˬ zehˇ hpeh tsuhꞈ laˇ ve, hoˆ behˬ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Co tiꞈ ha tiꞈ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve taˆ cheˆ maˇ g'a, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve biˇ a ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hoˆ behˬ leh hpeh tsuhꞈ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Nawˬ awˬ to a nawˬ awˬ hpfuhˇ taˇ shawˍ pehˆ. Nawˬ awˬ to a haꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ yawˇ tuˬ taˇ te. Nawˬ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ mehˉ tuˬ, awˬ hpfuhˇ pawehˇ tuˬ, awˬ hpfuhˇ ce tuˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ caweh tuˬ, a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu te ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ hoˆ beh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ha lehˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ chehˇ, nyi hk'aˇ suh chehˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˆ a ve htawnˍ pa taw le, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ vuiˬ hk'awꞈ ve pa taw, chi bon chi teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, oˬ le, BLO, nyiˇ maˬ cawˬ le. Oˬ chi shehˆ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'e, tcuhˉ kuiˬ g'a k'oˆ k'o, obedient, na yuˬ puiˉ ve, na yuˬ ve, na hkanˇ cheˇ, na hkanˇ taˆ cheˇ, obedient k'o na yuˬ puiˉ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 26 ka naˉ 26 te leh le, awˬ g'uˇ suhˍ 36, 46 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e taw taw na yuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Geˍseˍmaˍneˆ hko hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ kaꞈ shiˍ k'ai leh bon ca lawˬ ve, Peˍtruˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kuˬ k'ai leh bon ca lawˬ ve, bon lawˬ mehˍ, choˬ kaˬ lo chehˇ leh bon hk'ai lawˬ, bon hk'ai leh lawˬ chehˇ k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ kaꞈ g'uˇ suhˍ teˇ nyiˇ piˍ jiˇ leh, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ka naˉ 39, Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ miˬ chehˇ hk'oˆ lo boˆ sheˬ leh, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai, ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ na jaˇ ve tehꞈ shiˍ a ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve lehˬ, oˇ teˇ co e hk'o miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ yehˆ sehˆ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ hehnˇ jaˇ ve hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw maˇ k'oˆ, chaw haiˬ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh leh g'a tiˇ pehˍ ve oˇ ve chi a, shu aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve, g'a hkanˍ jaˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ maw maw venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ yawˇ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ bon lawˬ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ le, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Ponˬ k'ai tcuh g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve awˬ lawn k'o, hkanˍ maˇ g'a hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ ve chaw maˇ leh, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ taˆ-e htaˇ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ bon lawˬ ve, Ponˬ k'ai tcuh g'a k'o a ciˉ ponˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ teˇ pawˆ bon lawˬ ve. Peuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui ca nyi ve zuhꞈ muiˉ jo awˬ lawn g'oˇ ha tuˬ ha tuˬ bon ha lawˬ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ leh, haiˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh yawˇ bon nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bon k'awꞈ ca lawˬ ve ka naˉ 42. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ bon lawˬ le. Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ leh ponˬ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ leh ponˬ maˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ, nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ le. Hkanˍ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ piˇ. Chi awˬ na yuˬ ve awˬ heˆ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e hkanˍ maˇ g'a-oˬ, a ciˉ ponˬ lawˇ ngaˬ te maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Chi pa taw yawˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ ve ka naˉ 44 hk'aw lo, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ leh ponˬ maˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ chi teˇ hkawˇ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma na yuˬ ve maˍ laˇ ve. G'uiˬsha lehˬ, ponˬ hpehꞈ-aw kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ, ponˬ hpehꞈ-aw shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, ponˬ hpehꞈ-aw, nawˬ a loˍ cawˇ hk'e nawˬ te k'ai loˬ. Yeˍsuˆ a maˇ k'oˆ piˇ teˇ chiˉ. Chi pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ hkanˍ suh tuˬ a loˍ cawˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ suhˍ sheˆ leh awˬ suhˍ tanˇ leh hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ na yuˬ leh awˬ suhˍ tanˇ la taˍ ve awˬ bon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma ma na yuˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ hkawˇ henˇ yuˬ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yuˬ te ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te ve tcuh tcuh maˇ cawˬ. Ngaˬ hui te gaˇ ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha hto piˇ leh te k'ai ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ sheˆ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma ma na yuˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ ve a loˍ hk'e le te leh haꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi venˇbaˆ yaˇ te leh G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ na yuˬ leh, haꞈ yuˬ leh a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh pa taw, awˬ suhˍ sheˆ ve pa taw, neˇ haiˬ yaˇ te leh G'uiˬsha yaˇ g'a hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ te leh G'uiˬsha yaˇ g'a hpehꞈ ve, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ, ngaˬ hui g'a ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ pawˇ ve maˇ heˆ mehˍ, pehˇ pehˇ htaˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chi hk'e taw taw na yuˬ leh hkanˍ yuˬ leh chiˇ aꞈ ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui chi hk'e awˬ bon g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ k'oˆ ve mawꞈ k'aw meuˇ hk'a sheh sheh k'oˆ ve, hpehˇ a taˇ taˇ miˇ, hpehˇ a taˇ taˇ miˇ k'oˆ leh hpehˇ a taˇ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ pehˇ pehˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ teh. G'uiˬsha yaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ lo laˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh hkanˍ ha jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ taˇ leh g'a ve vaˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ awˬ hpfuhˇ pehˇ pehˇ taˇ dawˇ. G'uiˬsha yaˇ k'oˆ leh naˬ taweh taˇ te. G'uiˬsha yaˇ k'oˆ leh naˬ taweh taˇ caˇ. G'uiˬsha yaˇ k'oˆ leh naˬ taweh kaoˇ te maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha yaˇ k'oˆ leh awˬ meh aꞈ pfuhˇ a leh naˬ taweh te maˇ hpehꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi taw taw le, awˬ suhˍ sheˆ leh hkanˍ pfuhˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ chi kaꞈ oˇ ve yoˬ. Oˇ chi teˇ maˬ hk'e offer, offer le, piˇ ve chi naˉ neˬ, maˇ hkawˇ k'o piˇ ve chi, piˇ laˇ ve tanˇ laˇ ve naˉ neˬ, pehˬ piˇ, tanˇ piˇ, ga piˇ le, piˇ laˇ ve tanˇ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ laˇ-oˬ hkawˇ chi teˇ k'oˆ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma tanˇ laˇ ve le k'o, a shaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬyaˇ le, Yeˍsuˆ a shaꞈ tanˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ tanˇ laˇ g'a lawˬ lawˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ leh tanˇ laˇ ve le. Yeˍsuˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ g'a sheˆ taˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ laˇ ve, chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, yawˇ yawˇ le te leh tanˇ laˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ yawˇ le zuhꞈ suh leh tanˇ laˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e taw taw le, miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, hkui sheh laꞈ sheh shu cuˇ dawˆ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aˬ ma naˬ jaˇ tuˬ e le. Hkui sheh laꞈ sheh leh awˬ hk'e awˬ to teˇ to ma tiˇ ve dawˆ ve, chuˬ keu ve, hta hpehˇ ve, dawˆ keu ve, tiˇ keu dawˆ keu ve le, sho caˆ te leh le, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ shaˍ peˆ le tzuhꞈ tawˆ e htaˇ hk'a gaˬ le, awˬ to htaꞈ teˇ to ma htaꞈ tiˇ keu dawˆ keu le, chi hk'e te hkanˍ ve mehˍ le. Chi hk'e te hkanˍ ve le, peuˬ k'o hk'e le, oˉ k'oˍ hk'oˆ aˉ chu uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve, aˉ chu te ve uˉ tcuhˍ yuˬ leh hk'awˆ piˇ ve, hk'aˬ ma htaꞈ keu leh hk'aˬ ma g'a hkanˍ hkanˍ tuˬ e le. A laˬ, oˇ hk'e te leh laꞈ ka hk'oˆ lo nawˬ mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve awˬ yanˇ shehˆ naꞈ hk'a gaˬ k'oˆ ve, nawˬ dawˇ nyi le. Awˬ yanˇ chi maw maw, mvuhˇ cha chiˇ cuˇ ehˍ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ ve, chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo leh meuˇ nyi kuˇ hawˉ geh teˇ hk'e, nyi kuˇ hawˉ lo geh lonˉ teˇ hk'e g'a k'awꞈ htaꞈ keu ve, dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e taw taw a shaꞈ tanˇ ve hkanˍ ve k'o, yawˇ yawˇ le hkanˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ yawˇ le zuhꞈ suh ve maˇ heˆ, yawˇ yawˇ naˆ tsuhˇ dawˬ leh e se hkanˍ suh laˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e taw taw tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'e le, chi hk'e te leh hkanˍ suh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˇ baˆ a yehˇ shehˆ suh, miˬguiˬ hk'oˆ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ ve hehnˇ jaˇ ve teˇ htaiꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve a shaꞈ piˇ, chi hk'e te leh a shaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi hk'e te hkanˍ leh a shaꞈ tanˇ laˇ ve, chi hk'e te hkanˍ leh a shaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, offer tcuhˉ kuiˬ naˇ ve mehˍ le. Yawˇ yawˇ le piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ pawˇ ve a shaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Chi hk'e taw taw tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˇ ve peuˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ leh a shaꞈ tanˇ laˇ ve, a shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon pa taw le, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ sheˆ leh tanˇ laˇ ve awˬ bon pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hkaoˍmonˇ caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, chi taw taw Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon hkanˍ taˍ ve law le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e taw taw ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve law le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ le, D, dwelling k'oˆ le, dwelling, နေရာစံ၊ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw, miˬguiˬ chi aˉ po k'o htaꞈ baˬ taˉ leh, co co taiˍ taiˍ chaw yaˇ laꞈ sheh maˇ te ve G'uiˬsha te ve yehˬ, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 14 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 14 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. A loˬ, Liꞈ hpu zaˬ ngaˬ awˬ ngeh chaweh k'oˆ a laˇ ve le. G'uiˬsha kaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ kaꞈ yonˍ, nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Ngaˬ Awˬ pa mvuhˇmiˬ lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ka tiꞈ piˇ laˇ ve. Miˬguiˬ chi aˉ po k'o k'oˆ ve chi laꞈ sheh te a ve aˉ po k'o chi ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, laꞈ sheh maˇ te ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha miˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ aˉ po k'o awˬ htaiˍ te leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha miˬ lo Yeˍsuˆ gu teh taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh nawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ bawehˇ gu teh taˍ peuˬ. Nawˬ ve chehˇ kuiˬ gu teh taˍ peuˬ. Cawˬ maˇ ve yoˬ ceˇ, chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yonˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a suh teˇ gu teh taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tiˉ laˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ leh ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ caˇ chehˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ aˉ po k'o, luˬ puiˉ keu puiˉ ve aˉ po k'o chi awˬ htaiˍ te leh co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ law k'oˆ leh bon chiˇ mvuh leh, pawehˇ dawˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ-e sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi jawˇmawˇ ve pawehˇ loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, co ha pa a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ shawˉ naꞈ Hpiˇliˇpiˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ peuˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw le, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ laˇ peuˬ leh, hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi jawˇmawˇ ve pawehˇ loꞈ-e chehˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Peuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Leh shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh, awˬ suhˍ sheˆ leh, a shaꞈ tanˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ le awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ veuꞈ deh g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve awˬ bon. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yonˍ yonˍ maˇ heˆ le. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laiˉ ceuˬ, venˇbaˆ yaˇ, G'uiˬsha yaˇ, Saˍtanˍ yaˇ, G'uiˬsha yaˇ, hkeu ve awˬ htaiˍ te leh awˬ bon shiˉ ve awˬ htaiˍ le, G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, chehˇ kuiˬ awˬ ti, miˬguiˬ chi aˉ po k'o teˇ nyi k'o g'a baˬ tuˬ yoˬ. Aˉ po k'o chi g'a baˬ tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh te taˍ ve luˬ puiˉ keu puiˉ ve aˉ po k'o baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve yehˬ teˇ geh Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh, nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ hk'aw teˇ geh loꞈ-e sheˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ cuˇ leh g'a peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le hk'oˆ co co gaˬ la piˇ-oˆ.